Kasihan istrinya menunggu di rumah. Ayo, gas. Semangat juang untuk mencetak Jalan Jaya 3. Sambil kita menantikan perjalanan babak penyisihan yang pertama, kita lihat di area Kelma. Bendera. Para pembalap yang akan memulai perjalanan ke babak Indonesia 2023.